Katuju ko? Iyo. Jan lai, badan kuruih, pakai lo baju ko, tulang tu nampak lai. Litak. Iyo. Samo. Ko nan restoran paling mantap di siko. Oh, gitu ya, sayang. Indak sumbarang urang nan makan di siko ko doh. So Let's go. Sweet. Dek a, sayang. Pitih timba baliak ko, bareh jalan tek deh. Aduh, duak. Mewah ko mah, sayang. Pasti maha. Eh, manga lo kalau untuak nan spesial tu, diagiah lo nan spesial di siko. Alah lapa, Poi. Pasan lah. Tapi sajo labiah duit, Bu. Pelayan. Up. Iya, Tuan. Oh, yo, tagak sabaliak patuang paja ko. Mau pesan apa, Tuan? Ah, mau pesan apa, Beb? Terserah abang aja lah. Oh, sembarang sajo. Manuruiknyo. Apo nan ado? Ha, nan ado di siko, paeko, kala KFC, terus spaghetti. Ko manga mangecek ko bisiak? Mangecek, oh, Tuan. Mangecek. Ha, iyo. Kalau randang tungau ado ndak? Ih, masa sih aku dikasih randang tungau? Ndak ado doh, Tuan. Oh, lah lah mambunguik. Jan berang lo. Pasan lah apo nan takana, jan manuruik ajo je. Tapi jan manuruik ajo tadi. Ah, nan katuju pasan lah. Coba lihat menunya, Mas. Berang-berang je. Alun mangan berang lo. Pesan yang ini. Oh. Ah, jan dakek-dakek lo. Yang ini juga. Sorry, Tuan. Banyak no leh. Canda. Apa lagi ya? Utang di situ. Yang ini sama yang ini, Mas, ya. Ya, Mbak. Tunggu ya, Mbak, ya. Kenapa, sayang? Kemahalan ya? Oh, ndak. Pasan je lah apo nan takana. Eh, ilah, tingga 8.000 tu lah. Apa-apa nih? Biaso ko pitih ndak ado. Pasan je lah. Ayo, masai deh. Entah yang ya. Halo? Oi, oto kama bawa dek ka pi meeting ah, malewa jo. Oh, meeting. Meeting. Oh, kalau masalah meeting tu aman jo tu nye. Tanang lah. Bawa batanang dulu. Ko ado, sadang ado urusan masa depan ah. Eh, karambia masa depan, masa depan. Capek. Lagi sibuk ya, sayang? Eh, ko ado proyek saketek. 5 M cek proyek, ah, kali limo proyek. Gadang ya? Ah, bara kiro-kiro pitih tu? 5 kali 5. Ayo, ya, lamo nanti ni manggarik. Ndak lo jaleh tu dah. Ania lah lai. Wow, tajir. Baa lo ndak pulo. Alah ganteng, pitih sadang elok lah kan. Ah, kapan kita ke mana? Apa? Kapan kita ke mana? Isi, Tuan, Mbak. Oh, iya. Makasih ya. Nyampe, Mbak. Saya nggak makan. Oh, Tuan nggak makan, iya. Tuan? Ayam ada. Oh, kalau ayam tu banyak, Tuan. Ah, tolong usia ayam tu ambo ka makan. Ih, sayang. Malu-maluin deh. Ah, koko sayang, amak ajo buek ko. Ayo. Bayo sambal, eh. Indak samo. Makanlah. Licin saku jo kapalo si goleng ko. Lamak. Alah. Alah, pai den tembak jo kajai lai. Iyo, Tuan, iyo, Tuan. Sorry, Tuan. Ayo. Dah, dah, dah. Mangko sojek ka iko. Oh iyo, ambo lupo, ambo tasasak. Ayoi. Makasih yo. Helm, helm. Eh. Makasih yo. Woi, bro. Ayo. Ah, musibah tibo lo. Sorry, bro, talambek tadi ah, manunggu sopir oto dibaok lo ah. Sayang, kenapa? Ndak ada, sayang. Jadi, baa proyek patang tu nyo? Jadi lancar-lancar yo? Makan aja lah. Kan itu yang ka dibahas kini mah, kawan. Ayo. Kawan lambek nah tibo. Baa kok tibo lo siko ko? Oh, tabukak coki den. Tabukak coki den. Caliak-caliak sia, kawan. Tabukak coki den. Bantuak den nan Tonton nan caliak. Ondeh mati lah mancaliak ka bayie. Ondeh. Boleang di siko ang kironyo. Pak. Lah panek-panek den manunggu ang. Ayoi, karambia. Meeting ko kawan den panek manunggu di siko, rekan kerja den, rekan bisnis den. Pakai tarapatu oto ang bawa lo. Manga, sayang? Iyo, nak saketek alah aja karajo ang tu doh. Lah, baju den pakai lo. Eh, meeting-meeting kecek ang. Pecat di mano ado pecat ang beko. Manjawek jo ang baru. Siapa, sayang? Eh? Siapa? Ambo ko bos inyo. Bos? Iyo. Andak, baju den pakai lo. Patuik, ah, buka baju tu. Ah, lai tau ang, baju abak den jo sawayah den pakai den ko. Hah? Buka baju ang tu. Buka ini, Pak. Iyo. Capek buka. Tangan wak balado, Pak. Bia bukaan. Apak bukaan. Lamo-lamo buka, ayo. Capek buka. Tunggu lah, Pak. Ah, manga ko? Ah, ko supir ambo ko. Yang ambo tunggu tadi. Oh. Wah, ang iko nyo, makonyo ambo talambek siko tadi ko. Ah, supir apo ko? Apak, buka tangan capek. Balado, Pak. Ah, dah, dah, dah. Buka capek. Ayo. Kos kaki, eh? Ambiak lah, buliah. Emang gaya, tapi jo urang. Buliah. Baco dulu, ya. Entah. Pak, kunci oto tingga, Pak. Ayo, kanai lapak jo kapalo den ni. Sayang, makanlah. Pitih wak di saku tadi lo latak. Oh, iko nan tajir tu, iko nan kayo tu, nan 5 miliar kali 5 tu. Ah, rasoan ko. Ndak tajir, tabir, sayang. Tabah bibir.